Ai, malɛ, malɛ, malɛ yɛn diaal, cɛ ner. Cɛ ner yɛn diaal, ca gua̱a̱th, cɛ la dɔ̱ŋ tak ni da̱ŋ rɛw. Ti dɔ̱ŋ kan mɛ ben kä gua̱a̱th ta̱y thi̱n. Ai. Okay. Ai, telephone ni jɛn ɛn cieŋ moc kɛ warning kɛ mi nan dɔ̱ŋ la gäk rɔɔdɛ. Dɔ̱ŋ cɛ bi lɛ jäny kä ŋätdɛ. Ɣän ta̱a̱ kɛ quick two thing actually ti go̱o̱rä wä bä lɛl. Mi nhiam ɛ announcement. Rɛwdɛ tɛ mi tɔt mi go̱o̱rä wä bä luɔ̱c gani, gari kɔn ti a ci ruac patnɛ. Kä Jubɛ. Ɛnɔ. Gua̱a̱ kunyɛ. Ko wa jɛn la lɛl kɛ kɛn. Jɛn gua̱a̱ la Nuäär la wä ruac thi̱n. La wä kɛ ruac gua̱a̱ nan in ci raan kulɛ li̱w ko wa thil gua̱a̱ ruac kɛ thi̱n kä Jubɛ. Ɛnɔ. La tekɛ duël ikiɛn. Yɔ mi yɔ kulɛ te ram kɛl mi ci kulɛ li̱w kä Nuääri. Bɛ kulɛ wa jɛn gua̱a̱ ku wuni Nuääri la wä ruac thi̱n. Kanɛ mɛ li̱eŋni walɛ nɔmɔ. For the first time, diɛw jɛ, bi tha̱a̱ŋkun bikɛ agree with me for this. A ɣöö wä Nuäärä tämɛ kä Jubɛ, i̱ wa cɛ ruac. Kukɛ la ruac kɛ cäŋ nan mi tɛɛr ram mi ci kulɛ li̱w. Bi kulɛ wä ruac thi̱n bɛ kulɛ wä tɛɛ gua̱a̱m ba nyin ti kɔn ti lo̱cnikiɛn. Bakɛ kulɛ wä lat. Buar di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, but this is where our community is. Jɛn ta̱a̱ dhɔaar mi ca cieŋ ca nöŋ piny, ji̱kɛ. Cɛ wuni tin la wuni wei, cɛ kulɛ ja̱a̱k wei cikɛ ruac. Ai. So kɛ wä bi telephone rɔɔdɛ gäk. Kɛ nhiam, ɣän i̱ guiy mɔ cä gɔ̱r kä ruac kɛ ɣä mɔ nhial. Ɣän ta̱a̱ kɛ announcement to yɛn diaal yɛn Nuääri. Tämɛ Nuäär ɛ kɛl, cɛ dhɔran cɛ moc kɛ hope. Which is mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn tämɛ, cɛ tekɛ dhɔl di ca Nuäär ɛ kɛl, ca project kɛn. Kɛ ɣöö ca Nuäär ɛ kɛl football team, ca create kɛn. Mi ji̱ Nuäär, mi te lɔcdɛ kɛ Nuäär, gua̱a̱th ti thi̱n ɔ, go̱rkɛ uniform kɛn. Mi ti kɛ yio̱w da̱a̱n dhieec, guɛy jɛ mi ca yio̱w ku da̱a̱n rɛw, ca kɛ jiäk yio̱w ku da̱a̱n rɛw dollar. Dee kɛ luäŋ kɛ go̱r uniform. Wuni nɛmɛ part of unity. Kuɛ guiy inɔ, guiy ɛ ɣöö kɛn gaat nyin tiɛɛni, mi cɛ wä lɔɔcdiɛn. Cɛ wä lɔɔcdiɛn. Ai, telephone bɛ rɔ gäk. Mi cɛ wä lɔɔcdiɛn, ca ŋa̱c ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Dɔ̱ŋ dee, ca kurɛ team, ca lɛp. I mean, ca puɔm kɛn, mi ba cɔl i̱ Nuäär ɛ kɛl. Ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɔn cuɔn ɛ guic ni kui̱ ko̱r kärɔaadɛ. Kɔn mëë lar nɛ yɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl, ɛ ɣöö bɛ Nuäär community kɛɛliw bɛ mat. Cu guic ni ɣöö i̱ mi bi na mat i̱ bi na ko̱r kärɔaadɛ. Guic mi gɔaa bɛ lät kä community dan. Mi ji̱ ram mi te raar, please kiɛ ci kä Jubɛ, kä nhɔk ɣöö ɛ Nuäär, ɛ ɣöö jälɛ kɛɛl i̱ gɔaa ni jɛn. Ku ɣän ŋa̱c jɛ ɣöö guic yɛn, ruac lat ɛmɛ gua̱ni diaal. Ɛn ɛ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Mi diri gaat Nuäärä te dhɔl nyin tiɛn tɔr mi diri kɛ lueth thi̱n. Ca ku thuŋ tuɔɔk kɛn ciɛ ɣän. Ca duniɛn tuɔɔk. But min go̱o̱rɛ wä denɛ kɛ support. Denɛ kɛ support, denɛ kɛ go̱o̱r uniform. Thil mi dɔ̱diɛn go̱o̱rɛ ni uniform. But denɛ kɛ go̱o̱r uniform bes. Uniform mi ca gɔ̱r Nuäär ɛ kɛl. Jɛn announcement ɛ go̱o̱rɛ wä dee lɛl ɛnɔ, kɛ wä dɔ̱ŋ bi telephone rɔɔdɛ gäk. Banɛ la lɛr kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Mi ji̱ ram mi dee rɔɔdɛ luäŋ, ku ŋɔk gɔ̱rä kä privately, kä mi ti kä Nuäär ɛ kɛl, kä ni, ku message di kuɛ la kä Nuäär ɛ kɛl. Ai mi rɛw dee tɛkɛ mi go̱o̱rɛ wä bä loc kä gar kɔn cu ruac guɔ kunyä pan. Cä laat kiɛn jɛ kɛ bɛ liŋ thiaŋ. Wur cɔal Makuac Tut. Tɛ ruac mi ca lat ɛ Par Kuol. Ɣän tɛkɛ mia cä choose nä kä kuay lɛl purposely. Dɔ̱ŋ bi tha̱a̱ŋ a go̱o̱r a wä baŋ thiec ɣöö kä ma kuac ji̱ jaat teti nä kä jaani cɛ cop ni. Nɔmɔ a li̱p amäth. A li̱p amäth, ma biɛt ɛmɔ bi nɛy purposely. Banɛ kɛ lɛ liŋ kɛɛl. Ma kuac Tut. Tɛkɛ mi ken pa̱a̱r kuɔl liŋ agɔaa. Gar mi la ju min kunɛ la lär yɛ wä kɛn gar kɔn iti. Wä kɛn gar kɔn iti tekä Jubɛ cual kɛ rɔ̱diɛn ni politician ni. A wä ɛ politic news cɛ ku jɔɔc kɛ Pa̱a̱r Kuɔl pan. Kuɛ ruac mɛ lɛ liŋ ga̱ri. Pa̱a̱r Kuɔl mi ca dee mi lat raan cɛ wä lat pan. Cɛ wee wurɛ yɔ̱ŋ nani cɔal ma kuac Tut. Mi lɛ la ciɛ wee lät ram mi yɔ̱ŋ. Kuɛ cɛ ŋa̱c tämɛ wee go̱o̱r nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ wee la näk ɛ kumɛ. Go̱o̱r nuɔ̱ɔ̱ri ɛ wee la näk ɛ kumɛ ɛ ma kuac Tut ŋäc jɛ. Ɛ Pa̱a̱r Kuɔl ɛnɔ. Pa̱a̱r Kuɔl. Okay, okay, okay. Tɛ ram mi ciɛ lar i̱ ɛ Nuäär ɛ kɛɛl team mi tɛkɛ. Ɔ ni kä friends. Okay, very good, very good, very good. Ɔn kä jakä South Sudan bä ruac nan latdä nin kɛ team Nuäär ɛ kɛɛl. Tɛ kä South Sudan go̱rɛ wä banɛ kɛ support. Ai. So Pa̱a̱r Kuɔl cɛ wee guɔ Nuääri. Wut yɔl ma kuac Tut mi thil i̱ wee yɔ̱ŋ. Cɛ rɛ dee cɔl i̱ go̱ i̱ kɛ wee guɔ Nuääri i̱ la näk ɛ kumɛ. Ɔ Pa̱a̱r Kuɔl cɛ ku jɔɔc wee yɛn. Gat ci yɛn gua̱a̱r Nuääri puc ga̱a̱r. Yes, wur mi ciɛ kuɛ ci example kɛl ciɛ lar kɛ wur yɔl guɛ ŋundɛɛr. Duŋ mi history Nuääri pa̱a̱r. Deri yɛ ŋa̱c ɣöö mëë ku kɔl yiëë kɛ 30 years kɛ liŋ li̱th. Kɛ guɔ̱ɔ̱r Nuääri. Kä deri yɛ ŋa̱c ɣöö Jesus mëë nakɛ jɛ la Jesus wurɛ mi cuali Jesus kä Europe. Nakɛ jɛ kɛ ciöt mi ciɛ kɛ ta̱a̱ la nakɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r Nuääri. Ko la go̱o̱r kɛn thuɔ̱k. Go̱o̱r Nuääri la gaŋ ni dhɔn Nuääri. Go̱o̱r mi ya ni. A ca ni. La gaŋ ni dhɔn Nuääri. Ŋundɛŋ. A jɛn ɛ yiëëk liŋ li̱th. Kɛnɛ diw duël. Kuan Nuääri ti la Nuääri thuɔ̱k. We are so proud of them. Kä wut la li̱w ko̱o̱din. Kä ciɛ jɛn ku dhɔran lɛ dee. A wee yɛn cia cuuni mi̱eth. Jɛn nɛn kɔn cual a ro̱dun i̱ leader i̱ ci ruac gɔaa lar kɛ yi̱ wut cual i̱ Dɛn Tuaŋ Pan. A tämɛ ji̱n Pa̱a̱r Kuɔl kua pan yio̱w ruac cä ruac wut mi cual i̱ Kun Puɔy cä nɛn. Cä ruac kok ruac cä nɛn. Cä wut ruac gat wee mac cä nɛn. Cä ŋä moc good idea. A wee nɛ kɔn gat mi guut ti dɔɔr leŋu. Min kua dhɔn weri kua päl kɛ jɛ leŋu. Pa̱a̱r mi la nak kɛ go̱o̱r Nuääri ciɛ wee gaŋ kɛ dhɔr. Kä ji̱n duŋ mi ji̱n wur mi ŋäc ŋɔa. Deri yɛ ŋa̱c ɣöö pa̱a̱r a wee bi tekä United States gua̱c ci dhɔru ci gaatku yi̱ kulɛ wä yuɔr piny thi̱n ɔ. Mëë kual ala Dɛn Tuaŋ Pan. Ciɛ wee ci wur mi cual i̱ Martin Luther King cɛ li̱w kɛ ciöt black. Ɛ jɛn la la̱t kɛ wut inɔmɔ. Malcolm X cɛ li̱w kɛ ciöt black ni kä America. Riek Machar jakä thiec jɛn tämɛ kɛ ciöt Nuääri. Duɔ̱ɔ̱p Lam jakä thiec jɛn kɛ ciöt Nuääri. Puɔ̱t Kaŋ jakä thiec jɛn kɛ ciöt Nuääri. Ram mi dɔ̱diɛn cɛ li̱w kɛ ciöt Nuääri ciɛ jɛn la la̱t kɛ wut inɔ. Dee wut a ɣöö ɛ yɛn mi wa̱a̱ wä ruac kɛ ciöt ciɛ ma̱a̱ri kulɛ bɛl inɛy ti kɔn kulɛ li̱w. Ala gaat pan gak ti kɔn ti kulɛ li̱w rɛy yiër kulɛ bɛl ikɛ. Ɛlɔ̱ŋ mi ya lɛl ɛ kɛn. Kä kualɛ wä juɔcni kɛ dɔɔr dhɔriɛn. Duŋ mi kua wur mi thuɔ̱k ɛn ni dee cuɔk wee ca ciɛ ma̱a̱ri a dee juɔc dɔɔr ŋuäni wä bi li̱w. Ciɛ mɛ i̱ ka dee li̱w dɔɔr ciɛ mɛ ciɛ wur mi cɔal i̱ ca Yuɔ̱n mɛ Nyaŋ li̱w dɔɔr ciɛ mɛ ca guɛŋ wun dɛɛŋ ni. Ɛ jɛn la ram yɛ wut. Ɛ jɛn kul tëëk kɛ ciöt ɛ pa̱a̱r. Kä kenɛ ku jɔɔc ɣöö ruac la lat ni ɛ thuɔ̱k. A ɣöö bɛl i̱ ram mi gaŋ wec i̱ kɛ ɣöö dee ŋuɔ̱ni ɣöö i̱ bi rɔɔdu kuak rɛy ja̱a̱ni. Ruacda kuël a bia wee ya na kueth yɔ. Kɛ wä la nɛy ni thuɔ̱k. Muɔckɛ kɛ tham. La den tɔ̱. Ciɛr mi thiec danɛ mɛ kuɛ ji̱n ɛ. Kuɛ ji̱n ɛ kä nɛ kɔn ɛ ti mi canɛ kɛ bi la thuɔ̱k. Ɛn ta̱a̱ nanɛ kua dhɔn weri kua pal ɛ kɛn. Ba ŋa̱cni ɣöö mɔ lät kɛn mɔ tɛ mi lät kɛn ɛ puc. Kuɛ Par Kuɔl ni ɛ ɣöö derɛ wä lar i̱ guɛŋ Wundɛŋ. Ɛ derɛ wä lo̱ŋ. Kuɛ mi naŋ kuɛn ɛ lat i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ ba nhɔk ja̱a̱ŋ. I̱ gök nuääri cɔlɛ kɛn i̱ yua̱ŋ nuääri, i̱ yua̱ŋ nuääri i̱ la näk ɛ kumɛ. Kä duŋ mi ram mi ŋäc wec, duŋ mi ram mi ŋäc ɣöö ɛ wec i̱ läŋu cɛ dee ŋa̱c ɣöö mɛ la nak kɛ nuääri, gök nuääri ɣöö ɛ ɣöö ɛ jɛn kulɛ tëë kɔn kɛ ciötdɛ. Gat kɛ kuɛl guiy bɛ gaar wuni ti di̱t kɔn na ɣöö ma̱cni ti kɔn dee raan ɛ kuäär ɛ tämɛ ruac kɛ cɔk cɔk ku la ruac gua̱a̱r nan kuɔny na thi̱n. Mɛ la pet yɛ ruac gua̱a̱r ruac wuni thi̱n ɔ leŋu. Kä ja̱a̱ŋ diaal kä tɔ̱n ci wä ni ɛ jɛn ciɛ buar. Kuɛl ɔ ruac gua̱a̱r li̱eth ci ja̱a̱ŋ cikɛ wä kä Ethiopia. Wa dɛm mi mɔ duŋ nuɔ̱ɔ̱ri wa lɛp ku nuɔ̱ɔ̱ri ku lɔ ruac wi̱i̱ mi̱eth. Wi̱i̱ kunyä ci ja̱a̱ŋ ku lɔ wä. Kɛ ro̱l buny mi la duŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ buar. O ɛn ɛ kun puɔc kuay lɛ liŋ. Hä i̱ tëmɛ i̱ ci Salva Kiir i̱ ciɛ wee ram ɔ ci li̱w ɔ i̱ ɛ lath kärɛ dee mi gɔaa. Hä tëmɛ cäŋ kulɛ jiö ku wä guɔ kunyä. Ɣän bä kulɛ wä guɔ guɔ la ruac wuni thi̱n kun puɔc. Kä kuɛ la buar mi te di̱n ɔ ni ɛ ruac bä dil yɛ lat. Kun puɔc ji̱n wut mi kua ŋäth ɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ɛ ɣän ɛn tëmɛ Salva Kiir ɛ ci nuɔ̱ɔ̱ri nä cäŋ ɛ kulɛ jiö ku wä gua̱a̱r li̱eth ku ɛ jɛn gua̱a̱r nuɔ̱ɔ̱ri. Ɣän ɛn tëmɛ ɣän Salva Kiir bä wä gua̱a̱r la ruac wuni thi̱n. Kun puɔc ciɛ ji̱n wutdi. Kɔn akɛ luni wä bi nɛ gua̱a̱r bi nɛ ŋa̱c ciɛ dunu. Dee bi ruac ni cɔk cɔk inɛ. Ɛn ɛmɔ bä ni ruac ɛ kulɛ lat pan cɛ nyuɔth ɛ ɣöö mi lot ja̱ŋ ɛ lo̱ŋu kɛ yɛ. Cɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nhɔk yɛn i̱ mi̱eth, nhɔk yɛn i̱ ɣöö bi nɛ kul li̱w. Dee raa tiek. But Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär bɛ ben raar rɛy riɛk inɛmɛ. Nuäär bɛ cia la̱th rɛy riɛk inɛmɛ yɛn a kun puɔ̱ɔ̱cni. Gat wee ma̱a̱ cey, gat wee ma̱a̱ cey kulat. Kuɛ gat wee ma̱a̱ ciɛ Nuäär. Kenɛ mɛrɛ Nuäär rɛy tëëkädɛ. But ram mi ciɛ kun puɔ̱ɔ̱c gaarɛ. Ram mi ci nɛ nyuɔ̱th wee wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛɛdi kɔn a Galuŋni. Ɣän mëëdan mëë la go̱r ni nyamal. La lar jɛ ɣän go̱r wee bä ciek ɛ kun puɔ̱ɔ̱c. Bä ciek ɛ kun puɔ̱ɔ̱c nhɔakä jɛ. Gaari ruac ɛmɔ cä luɔc jɔw. Cä luɔc jɔw. Kɛ ɣän ci dee nhɔn wee bä ciek ram mi ca kul jiö i̱ wer gua̱a̱l a li̱w nɛ ku thi̱n i̱ go̱o̱r jɛ nhɔk yɛn ɛ yɛn Nuääri. Cɛ dee tuɔɔk. Gari yɛn, ɛ jɛn ta̱a̱ yɛn Nuääri go̱o̱rɛ wä banɛ waŋdan lɛp. Nɛmɛ jɛn ta̱a̱ go̱o̱rɛ wä banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ understand kɛ jɛ gari wec Nuääri. Ɛ? Ɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ nɔ. Ji̱n mi ki̱r kä mi understand i̱ wän. Now you can understand them. Ni ɛ wä dee ja̱ŋkɛ kul jiö kɔn nɛ tämɛ bakɔ wä gua̱a̱l a wä ruac wuni ruac thi̱n. Kuɛ a duɔth bia lɔ ruac wi̱i̱ kunyä. Kɛ ɣöö tëëkɛ raandun mi ci li̱w. Kɛ ɣöö jɛn ɛ nhɔk yɛnɛ. Ciɛ buar. Ciɛ buar. Ba Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär bɛ ben raar rɛy riɛk inɛmɛ. Ca kɔn la̱r rɛy riɛk inɛmɛ kɛn, but banɛ ben raar. Yɛn Nuääri ci mëë cä la̱r yɛ wut cɔal ɛmɛ kuac tuut ɛ gua̱a̱ bɛ päl thi̱n ɔ. Kuɛ support 100%. Kuɛ support. Nuäär ɛ kɛl. Kɛ ɣöö dhɔn Nuääri. Dhɔn Nuääri. Mi kual kui̱ ɛ Par Kuɔl. Mɛ jak jɛ kä ɣöö bɛ cop gua̱a̱th tɛth thi̱n ɔ. Ɛ ɣöö kɔn ni thieek ɛ Kuoth. Kä mi thieek kɔn ɛ Kuoth kɛ jɛ. Diri yɛ la wi̱i̱ ŋa̱c kɛ ɣöö mi canɛ te riɛk kɔn Nuääri. Banɛ te go̱o̱r run nɔmɔ. Banɛ te go̱o̱r run nɔmɔ. Bi go̱o̱r mɔ bɛ kɔn ka̱m raar rɛy rikä. Canɛ cu ŋa̱cni wut ni a kä Wundɛŋ puɔ̱nydɛ. Kɛnɛ dual dieu. Kɛ wurɛ dan kä Bentiu thil ram mi ci ŋä bɛ jäkä message kɛ kui̱dɛ. Canɛ bɛ ŋa̱cni ɛn tiɛkä ni ɛ wanɛ mɛ. Mɛ kulɛ wi̱i̱ kɛ Bol mɛn walɛ ciɛ duŋ wur nyaŋ gat kɛ. Kä mëë luäŋ kɔn ɛ ko̱r 2013. Ciɛ wur mi cɔal Däk Kueth. Ɣän mi ci Makuac ben. So what? Ma jɛn ta̱a̱dan. Ɛ jɛn kui̱ lɛ nyuɔ̱th ɣöö kɔn thiee kɔn kɛ Kuoth. A lɔcdan a ci bath. A lɔcdan a ci bath i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ ca kɔn kɔak. Ca kɔn kɔak ɛ di̱i̱t kɔn. But jɛn ta̱a̱ wei. Tɛɛr ram mi la nhɔk ni mi̱eth ɛ di̱i̱t kɔn ɛ kɔn. Dɔ̱ŋ ɛ punishment kä kɔn kɛ ɣöö bɛ kɔn kulɛ nyuɔ̱th ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëdi. Imagine. Cakɛ jiɔ yɛn. Tämɛ tɛ gua̱a̱m wä wuni ruac thi̱n. Thilɛ ram mi go̱rɛ kä yɛ. Kɛ ɣöö duundun ɛ mi̱eth lɔr baŋ. Wiaa gua̱a̱m kɛ ɣöö mi nhɔk yɛn ɛ lia̱a̱. Ɛ näk nɛɛnikun kɛnɛ ɣöö bia la wiaa ruac. Bia la wiaa ruac gua̱a̱m cin na li̱w thi̱n. Kɛ ɣöö yɛn wä ri dhaatu. Ti kɔn dee ɣä Jubɛ ciaari jakä di thil luɔt. Kɛ la wiaa ruac gua̱a̱ lieth. Ɔ raan wun ɛn i̱ li̱wä kɔn ja̱a̱ŋ wun ɛ gua̱a̱ wula wä ruac wuni gua̱a̱ wula wä ruac thi̱n. Ya salam. Ɛ kɛ la wee yɛn pa̱a̱r kul. Ram ŋäcnɛ ɛ gua̱a̱ kɔn nɛy ti kɔn te raar. Ci di̱t ruac ɛ lat kɛ Dɛn Tuaŋ kärɔa. Ni Riek Machar mëëdan ya wuɔn. Cɛ wuɔn kä Addis Ababa. Ɣän Gatluak ɛ ram la lär raan duundɛ. Ɛ jiök pa̱a̱r kulɛ mɛ. Pa̱a̱r kulɛ mɛ. Kɛ gua̱a̱k kuay wuɔn thi̱n ɛmɛ cɛ jɛ kä America. Kɛnɛ Taban Dɛŋ Ga̱a̱y kukɛ lɛ ja̱l i̱ te ɛ pa̱a̱r kulɛ ca jakä kuɛl ɛ wä ja̱l. Kuɛ i̱ bɛ Nuääri, i̱ bɛ Nuääri lɛl yien ɛ luɔr. I don't know. Cɛ wur in di̱t jiök pa̱a̱r kulɛ mɛ. Cäŋ ɛ bɛ i̱ tuɔɔk duɔ̱ɔ̱rɔ bɛ te mi lo̱w thi̱n. Kacdɛ ja̱a̱ni. Kacdɛ ja̱a̱ni. Mëë wee cop kä Australia. Cɛ dee mi loc kä Australia mini walɛ a pa̱a̱r kul. Ku ŋäc mëë cɛ wä lɛl. A duŋ mi tɛɛr ruac mi gɔaa mi a la̱r yɛ Dɛn Tuaŋ pan. Duŋ mi ram mi ŋäc ŋɔa cɛ thokdɛ ciɛ dee lɛ bɛ tämɛ kä Jubɛ. Ku ŋäc jɛ ɛn ɛ cieŋ bɛ thokdɛ lɛ bɛ buar. But ku la wee thilɛ buar anyway. Ɛ buar diɛn tekɛ jɛ mɔ. Mɛ ŋäc yɛ mɔ. But Nuäär ɛ kɛl. Mi ji̱ ram pay ben. Mi ji̱ ram pay ben min dee la̱r yɛ. Kɛ ɣöö ci talpon nɛ cɛ kɔn lɛ päl ɣä määth. Tɛkɛ football team mi ca lɛpɛ tämɛ kä South Sudan. Mi cɔal i̱ Nuäär ɛ kɛl. Thiee yɛ yɛn diaal ɛn ram bä dɔ̱ŋ dee tekɛ supporter. A ti kä Nairobi kä ti kɛ rial wik kɛl. A ti kä Kenya, I mean, kä Uganda, ti kä America, ti kä Australia. Go̱o̱r nɛy support du. Kɛ ɣöö ŋa̱ la raandiɛn ɔ, but cä nɛn ni jɛ ɣöö tɛkɛ team mi ca create mi cɔal i̱ Nuäär ɛ kɛl. Ala football team. Kä cä cu nɛn bä tämɛ ca create kä Europe mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ Nuäär ɛ kɛl. Nɔmɔ jɛn bi unity dan bɛ kulɛ nööŋä. Mi ti kɛ yio̱k da̱rɛ ɔ, please. Diri kɛ kam, diri kɔ cɔl. Mi tɛkɛ raan Nuäär ɛ kɛl mi ŋäci. Kä mi ji̱n part of Nuäär ɛ kɛl. Diri yio̱k ku da̱rɛ ɔ tɔ diri kɛ ŋun. Dee kɛ kam team mɔ. Kuec jɛ wee ŋa̱ la kuäär yɛn ɔ, but ba go̱o̱r ɛ määth. Nɛnɛ ni kɛ cakɛ thur kä ŋädɛ. Ɛ jɛn unity thuɔ̱ɔ̱n ɛn ɔ gɛɛri. Palɛ tɔ diaal tɔ lat kɛ ni nyɛ li̱th kä Jubɛ tɔ. Wun wärä dee kula wɛ ruac kɛ cieŋ nan ci raan kulɛ li̱w ba kulɛ nɛn kä public. Kula buar mi te ri nɔ. Kula buar mi te ri nɔ. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. So, gua̱th da̱a̱r rɛw ti kɛ kɛn a la̱r yɛ tɛ tha̱a̱n a la jakä kä message. Ina ma kuany ni na kani ɛ gök Nuäärä. Cuɔrɛ diɛɛr ɛ kui̱dɛ. A cɛ tɛk kä yio̱t a tɛk dɔɔr ɛmɔ a tɛk ni, that's okay. Kɛ ɣöö Kuoth mi cɛ wee bɛ Nuäär bɛ ka̱m raar rɛy rikä la moc kä gök kɛ jɛn ruɔ̱n ɛmɔ. A jäl ɛmɔ kuac bɛ gaat Nuäär bɛ ka̱m raar rɛy rikä nɛmɛ. Kän dee kuëë bɛ jaa thi̱n ŋot ɛ thi̱n. Bi nɛ rɔɔdɛ mät kɛ. Kɛ by all means. Ɛn ni Nuäär ɛ kɛl. Please mi ti kɛ yio̱k ku da̱a̱r rɛw. Gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Dee kɛ jäkä nɛy dee kɛ ka̱m team mɔ. Ɛ jɛn unity inɔ. Cuɔnɛ focus kä nyin ko̱o̱r kɛn kärɔɔdiɛn. Ci di̱t ni ɣöö ba ko̱r wä tɛr. Mäni ɣöö how ba Nuäär community kɛ ɣöö ba Nuäär community ba nööŋ kɛɛl. Ɛ jɛn ba ko̱r ba kulɛ luäŋ. La̱t ni kɛ dup diaal. Ɛ jɛn gua̱a̱th nanɛ bi ruacdä pek ɛnɔ lo̱o̱k ɣöö bi tat puɔ̱r rɔl lɛ gäk. Ɛn bia te mal cuɔrɛ diɛɛr kui̱ ma kuay a jäl. Kɛnɛ dhɔl thilɛ kɛ riɛk. Jäl kɛ ni mal. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Ɛ jɛn ɛ di̱t ni jɛn ɛnɔ mi wanɛ wä cuɔ̱ŋ kɛl. Ci ja̱ŋ cɛ bi lɛ yuuth ni nɛ nuɔɔmɔ. Ni ɛn wala kun puɔl lɔc ɛ jiääk jɛ lɔŋ pan. Ɛ wä ruac ɛ latdɛ. Wee mac kuay päl cɛ dɛ. Wee mac cɛ kua matdɛ kä nyin nuɔri. Ɛ cɛ bat ram mi la guɛy ɛ mäth. Ɛ jɛn wut cual kun puɔy. Ko kun puɔy jɛ ram mi ku waŋ nuɔri diaal. Kui̱ lɛ kɔn lɛp gaari. Ɛ wee ram dee na lɛ bä pal nɛ. Ɛ cɛ kulɛ dɔŋ ɛ ci duɔni ni gua̱a̱m mi duŋ ti̱i̱t. Ɛn dee raan ɛn mi la cual wisdom dee kulɛ jiäk ɛ jɛ. Ka buar mi di̱i̱t gaari. Gaari yɛn gaar kɔ kä Jubɛ. Kun puɔy. Wee mac. Pa̱a̱r kol. Riek Ga̱a̱y Kök. Gaar palä nuɔ̱ɔ̱ri lueen gaari. Palä nuɔ̱ɔ̱ri lueen mi lɛl yɛn ɛ buar. Ɛ buar kɛ li̱w. Ɛ buar. Palä dhɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱r cɛ yɛ go̱o̱r ɛn muɔ̱ɔ̱r. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Ɛn bia tɛma.